Avant les royaumes et les rois, avant les livres et les prières, il y avait la loi. Une loi non écrite, née du souffle de la terre et du murmure des ancêtres. On l'appelait la loi des anciens. Dans le royaume d'Adoka, cette loi ne se discutait pas. Elle se respectait, jusqu'au jour où un fils de roi osa poser la question interdite. Et si la loi n'était qu'une cage déguisée en sagesse? Le jeune Ndama, fils du chef Badié, marchait parmi son peuple, curieux, impatient, trop vif pour son âge. Dans ses yeux brûlait une flamme que même les anciens craignaient, la flamme du doute. « Merci, jeune lion. Peu aident encore les vieux sans rien attendre en retour. » « Ce n'est rien, père. Vous auriez pu tomber. » « Ce n'est pas moi qui aurais chuté. C'est toi, si tu continues à défier ce que tu ne comprends pas. » Que voulez-vous dire? Je ne vous connais pas. Mais moi, je t'ai vu, pas avec mes yeux, mais avec la mémoire du monde. Ton pas est trop pressé, ton regard trop haut. Tu veux voir ce que seuls les esprits supportent de regarder. Presque moqueur. Et qui a-t-il à voir? La vérité. Mais prends garde, ceux qui cherchent la vérité oublient souvent la paix. Le vent ne parle plus, les champs meurent, le peuple pleure. Kofi, sage d'Adoka, que disent les signes? Les ancêtres sont inquiets. Une main a brisé un serment. L'équilibre vacille. Faut-il offrir un sacrifice? Peut-être qu'un enfant a parlé sous la lune rouge. Ce n'est pas une offrande qu'il réclame, c'est le respect oublié. Le respect? Et combien de morts faudra-t-il encore pour respecter des ombres? Père, le peuple souffre. Et tout ce que vous dites, c'est « Attendons le signe des ancêtres ». Tu oublies ta place, Ndama. La loi des anciens est notre souffle. Sans elle, tout s'effondre. Alors notre vie n'est qu'une prison dorée. Moi, je veux des réponses, pas des tambours. Si les dieux veulent qu'on les entende, qu'ils parlent clairement. Les esprits entendent même les murmures du cœur. Tu viens de les défier, jeune lion. La lune saigne, le ciel s'ouvre. L'enfant du roi a parlé contre la loi. Les anciens réclament justice. C'est Ndama. Il a troublé l'équilibre. Il doit être offert aux esprits. Assez! Aucun sang ne sera versé sans que la loi elle-même ne parle! Cette nuit-là, le ciel marqua le nom de Ndama dans la lumière du sang. Le destin venait de choisir son porteur. Où suis-je? Qui m'appelle? Ndama, fils d'un roi, tu as défié la loi des anciens. Pourquoi? Parce que je veux comprendre. On nous ordonne d'obéir, mais jamais pourquoi. Si la loi est juste, qu'elle parle à ceux qui la suivent. L'eau du fleuve ne demande pas pourquoi elle coule. Elle coule parce que c'est sa nature. Toi, tu veux nager à contre-courant. Oui, car c'est à contre-courant qu'on découvre la source. Nos champs brûlent. Même les puits sont vides. Les dieux nous punissent. Cette marque, c'est le sceau du fleuve sacré. Tu as été touché par les esprits. Père, c'était un rêve. Une voix seulement. Un rêve n'est jamais un hasard quand il porte une marque. Les anciens t'ont choisi, pas pour te bénir, mais pour te juger. Les tambours répondent. L'heure du jugement approche. Que les esprits jugent celui qui a troublé la loi. Qu'il pèse son cœur comme il pèse la pluie et la terre. Ndama, tu as rompu la chaîne du silence. Mais ta quête n'est pas un crime. Elle est feu, et le feu éclaire, autant qu'il détruit. Alors montrez-moi la loi. Montrez-la-moi. Que je vois, que je comprenne enfin. Il tomba hors du monde des hommes, là où la terre devient mémoire et la mémoire devient souffle. Je suis le premier roi, celui qui grava la loi dans la pierre. Alors dis-moi, pourquoi la loi punit ceux qui posent des questions? Elle ne punit pas, elle enseigne. Tu vois le monde comme un enfant qui frappe l'eau, sans savoir quel est son reflet. Et la souffrance? Pourquoi tant de douleur? Parce que chaque cœur porte une part du monde. Quand un homme se perd dans son orgueil, c'est tout le royaume qui tremble. La loi n'est pas un ordre, c'est un pacte. La vie contre la mémoire. Si tu veux la pluie, donne ton orgueil. Si tu veux la paix, abandonne ta colère. Et si tu veux comprendre, écoute avant de parler.
Il vit. Le prince vit. La pluie revient. Mon fils, les anciens t'ont épargné. Pourquoi toi? Parce qu'il ne voulait pas ma mort, mais ma compréhension. La loi n'est pas pour nous soumettre, mais pour nous rappeler que tout ce que nous prenons, la terre le réclame un jour. Maître Ndama, c'est quoi la loi des anciens? C'est la mémoire des choses. Ce n'est pas une règle écrite, c'est un équilibre. Écoute la rivière avant de boire. Respecte l'arbre avant de cueillir. Et souviens-toi des anciens avant de parler. Sous la loi des anciens, tout est cercle. La rébellion devient sagesse. Le fils devient mémoire. Et même quand les hommes oublient, la terre, elle, se souvient toujours.